Tate, ine mumandi kondadi, tate, ife mumati kondadi, tate, ife mumati kondadi, tate, ife mumati kondadi. Chikondi cha Yesu pale chandidabwisa ine, kubadwira nkola komanso kufela pantanda, kuti wombola okumachimo athu. Tate, ife mumati kondadi, wophunzira Yesu inu valani zilimbi, mangani malamba njerekezi wavuta nzikoli, akufunafuna bale wanga usapemphele iwe. Tate, ife mumati kondadi. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, believer. Lelo pa 5 April 2023, lola ni mwana Mulungu kuti mwapadera ndiyambe nkuyamika. Mudziwa tinali ndi kampeni 1000 kupulumutsa moyo nkati ogule ufa. Mwana Mulungu dzachitika. Ambuye akudalitseni ngwazi za Mulungu. Ambuye akudalitseni oyera mtima. Makamaka kuchokera ku gulupu lija la nkare ndi magulupu onse ana Mulungu. Mwachita kwakukulu kwambiri moti sindingathe kuwawerenga magulupu onsewo, koma chifukwa choti zimachitikira pa nkare. Mulungu adalitse madimini nonse, komanso inu amene munkagwira ndalama matreasury, komanso ndi onse magwira ntchito moyo wapulumutsidwa. Mwana Mulungu timagawa dzulo pafupifupi anthu okwanira 500 amene alandira 5 kg za ufa, ndalama over miliyoni zimene zagudwa ufa. Endi dzatheka zimene zichifukwa cha inu mwana Mulungu. Mulungu akudaliseni kwambiri. Mulungu akulitse malire anu. Mulungu akwanirise chokhumba mtima wanu. Enarabusa dzina langa sindapezeke koma ili pankare ndikhulupirireni. Tutambala iliyonse, kwacha iliyonse imene mudapereka yathandizira kugula ufa. Mudziwa za ma internet maina ena chifukwa cha mabize sadaonekere, koma palibe khobi limene yalowa mthumba mwa munthu. Mundimva mwana Mulungu. Ena machitana kuti musandilembe dzina langa. Ena ndalama zambirimbiri, ena opereka ndalama zambiri 40,000 dzina langa isaonekere chonde, koma lipa nkare pamwepo. Ena ndi amagulupu ena chonde pini yanga isaonekere chonde 5,000 musandilembe dzina. Ndiutanthauza choncho amana kuti dzina langa musachite kundilemba. Nonsenu Ambuye akudalitseni kwambiri. Ena mudanditumizira ndalama kudzera pachani kwa agent, mainawo palibe, koma zonsezo zathandizira kupulumutsa moyo. Khulupirirani olo dzina lanu sidaoneke. Ena mwina malemba ku inbox ku treasure mpaka napanobe dzina lanu sidaoneke. Tamvetserani, cholinga cha ndalamayo yagwira ntchito. Mulungu akudalitseni kwambiri. Changu chimenechi nchosowa pana Mulungu. Mana Mulungu. Oh haleluya. Dzulo tinali pano dzulo. Takambirana dzulo topiki yozuna kwambiri. Sionse amene ali ochimwa amalandira chilango. Dzuloli lero nimafuna kuti ndichite chokukudandaulirani believer. Tichita cholumpha pang'ono according ni nthawi imene tili nayo.
talumpa tidzachita kubwereranso buku limeneli la Yohane, koma tikupita patali kwambiri, sitinasinthe buku, tili chapter number 18, ndekuti tasira 8, tikadzayambaso tidzangambira 9, 10 nkupitilira. Mundilole bwanji tikambirane za masautsozi, tikambirane fatili nyengo ya Easter. Buku njomweja ya Yohane, biliva papa tiyendele limodzi. Buku tikambiranabe Yohane yemweyo, sitikupita buku lina, koma tione mene tidawombolodera, mene Khristu adazunzikira, mene moyo wanu adauvutikira. Biliva kuti upezeke wina wake adakwapulidwa, wina wake adakhomedwa, wina wake adazunzika kwambiri chifukwa cha moyo wanu. Ena sumavomereza tamvera, akadapanda Yesu kubwera, akadapanda Yesu kukhomedwa pa mtanda, sukadapezeka. Ena amasimbwa, ena kunyada, ena kudzimva. Tamvera, uli choncho chifukwa cha Khristu. Muoneka bwino choncho chifukwa cha pa mtanda. Anthu akukudziwani chifukwa cha pa mtanda. Dziko ikukudziwani chifukwa cha pa mtanda. Muli mabanja chifukwa cha mtanda. Muli pantchito pomwe kwambiri, kaya mudaphunzira kwambiri. Tamvera mwana Mulungu, zidachitika chifukwa cha Yesu. Pakadapanda Yesu, biliva sukadaoneka. Mulungu mwamba mafuna kusalaza, kuononga dziko chifukwa cha uchimo. Yesu adati no, lolani nditsike kuti ndikafere. Biliva usanditsutse, uli pamenepo chifukwa cha Khristu. Niyalelo liona subtopic, mzimu wa Yudasi. Mzimu wa Yudasi. Mzimu huu wavuta kwambiri kudziko mwana Mulungu. Hallelujah. Tuwerenga chapter number 18. Chapter number 18 cha buku la Yohane. Chapter number 18. Pali minofutu kwambiri. Chapter 18 akuti Yesu Getsemani. Oh hallelujah. Mene Yesu adanena izi, anatuluka ndi akuphunzira ache kunkatsidya lija la mtsinje wa Kidroni, kumene kunali munda umene analowamo iye ndi akuphunzira ake. Koma Yudasi amene anampereka iye anadziwa malowa, chifukwa Yesu ankankagwa kawiri ndi akuphunzira ake. Pamenepo Yudasi mene adatenga gulu la asilikali ndi anyamata kwa ansembe akulu ndi Afarisi, anadza komweko ndi nyali ndi miyuni ndi zida. Pamenepo Yesu, podziwa zonse zili mkudza za iye, anatuluka nati kwa iwo, mufuna yani? Anayankha iye, Yesu Nazareti. Yesu ananena nawo, ndine. Koma Yudasi yemwe wampereka iye anayima nawo pamodzi, ndipo mmene anati kwa iwo, ndine, anabwerera mbuyo nagwa pansi. Pamenepo anawafunsanso, mufuna yani? Koma iwo anati, Yesu Nazareti. Yesu anayankha nati, ndine. Chifukwa chache ngati mufuna ine, lekani awa amuke, kuti akwaniritsidwe mawu amene anati mwa iwo, amene mwandipatsa ine, sindidzataya mmodzi. Pamenepo Simoni Petro, pokhala nalo lupanga, analisolola nakantha kapolo wa mkulu wa ansembe, namsanga khuru lake lamanja. Koma dzina la kapoloyo ndiye Mariko. Pamenepo Yesu anati kwa Petro, longa lupanga mchimake. Chikho chimene Atate wandipatsa ine, sindimwera ichi kodi? Haleluya. Mzimu wa Yudasi. Pamene ndawerenga apa, tikhoza kuphunzira pamenepa kwa wiki athunthu, koma tichita mopaza mwana Mulungu. Biliva dzulo limanena kuti Sionse mene ali ochimwa amalandira chilango. Ena ngakhale achimwe, anthu amangotseka pakamwa, anthu amangoyang'ana.
ndi wamkulu achitayi. Anthu amangoyang'ana ndi mwana wa bwana uyu. Anthu amangoyang'ana achimwawa ndi madala. Onse si onse pirifa amene amachimwa amamangidwa. Ena adachimwa sadapite ku ndende. Ena adachimwa ndikuti adachimwa pirifa tamvera. Adachimwa ena sadamangidwe sadachosedwepo ntchito. Adachimwa sadalandire ngakhale discipline. Adachimwa sadachosedwepo pa mpingo. Eti tchimo lomwelamwelo wina adachita adamwimisa udindo pa mpingo. Wina adachita sadamwimisa anthu angomuyang'ana bwa. Si onse amene ali wochimwa amalandira chilango. Dziko lino njokondera ino. Ena chifukwa cha ndalama zawo akachimwa ngakhale nkuweruzidwa kumene olokulangizidwa salangizidwa chuma chawo. Ena chifukwa cha maudindo awo ngakulu kwambiri, ndipo chifukwa cha maudindo ngakhale apolisi sachita kanthu. Haleluya, sachita kanthu. Ena bwanja ati basi m'bale wanga ngwandale endi tiadzukulu ana m'bale wawo kumangozunguza kudera. Fojoti mwina m'bale wawo ndi nduna achita zoyipa kumangomenya kumangogonera ndi ena apolisi kumangofika chondo musamachite choncho yayi. Osamangi wina achite zomwezo mangidwa njalidwa awasakumangidwa bwa. Ankulu awo ndi nduna, m'bale wawo ndi MP. Dziko lino njokondera lino ndeni manena dzulo ungosunga chiyero udzichita dzolongosoke fa dzulo tinaona ochita chigololo awiri koma adagwira munthu mmodzi nkubwera naye kwa Yesu. Uyu tinkende miyala timuphe. Mamuna mwansiya kutiko. Mamuna amene ankagona iyeyi ali kwani? Mubwera ni mkazi yekhayo mwantenga iye chifukwa choti alibe mphamvu. Mamuna amene ankagonana naye mwansiya kuti banji mabweresa yekhayi winayo ali kuti. Dziko lino njokondera ino, njokondera. Ena adachimwa choncho adathamangisidwa pa gulupu. Ena sakuthamangisidwa anthu adakhala chere. Musarumize zolaula pano. Wina kungorumiza adathamangisidwa. Lero adarumiza ndi adimini adayankha kuti pepani foni idali nthumba. Kodi ngati idali nthumba yapezeka bwanji mzolaula man of God? Sionse amene ali wochimwa amalandira chilango. Dziko iyi njowawa iyi. Njowawa. Ambuye atithandize kwambiri. Ambuye atikomere mtima. Ena adagwidwa mchigololo banja sidati. Wina kungomveka mphekesera yake yata. Sunga chiyero. Dziro ni manena kuti ndiwo zomwe zimphika. Mayi kuchosamo nthuli imodzi, mwana kuchosa nthuli imodzi, galu kuchosa nthuli imodzi. Zilango zake zisiyana. Mayi mudzamva kuti ni malawa mchere koma onse arenga menemu. Mwana bwanji nkhonya ibwera bwanji mzimu wakubei weti ungamaje ndiyo mayi simunaje. Zilangoso zosiyana. Uyu angontani angomenya kamene kungumulangiza. Usadzachitaso ukadzachitaso ndidzakuthidzimula. Pamene galubwa ndi chimtengo galu banjari aja ndiwo aba koma onse wachita chimodzimodzi. Dziko ili njokondera. Sionse ochimwa amene amalandira chilango. Ena ndivomereza busa munena zona. Ndinali ndimodzi ndi abwana tidachita tonse choyipa. Ndekha ntchito dandithera bwana wapitilizabe. Ndali tonse ni mayi bwana, tinali tonse ni mwana wawo wa bwana, tinali tonse ni m'bale wawo wa bwana. Ine ndekha dandithothola nzanga ojopitiliza. Adangomulangiza usadzayambirenso pamene ine adandithamangisa. Dziko ili njokondera iyi. Biliva ndi dziko lokondera. Ambuye alemekezeke kwambiri. Loleni kuti tiyambe pasajalero mzimu wa Yudasi. Biliva tili munyengo za Isita, Good Friday,
kukumbukira masautso amene Khristu adakumana nawo chifukwa chopulumutsa moyo wanu, kukumbukira mazunzo, kukumbukira kuombolera kwanga kuti ndikhalebe ndili pano, anthu kuti adzidziwa kuti kuli atchale believer zidatengera Khristu kuzunzidwa, kumenyedwa kuti ndikhale chimene lero ndili. Zidakhala bwanji masanga kwambiri believer ramvera. Adali ndi ophunzira Yesu, ndiye mmodzi mwa ophunzira dzina lake Yudasi Iskarioti. Uyuyu believer ramvera adapangana ndi asilikali, adapangana ndi achiwembu chifukwa nkulu anthu ankamfunafuna Yesu amgwire, ndiye plani inkasowa. Ndiye mkulu uyuyu akuti adamtakata Yesu ndi ndalama zitatu, adampasa anthu ndalama za siliva. Ndimati ndinene kwambiri ndinu osunga ndalama muzisamala, chifukwa mukayikonda kwambiri ndalama chinzimu cha chinyengo chidzabwera. Believer zidachitika nadzi tukamba pati yakumapeto kwambiri yachani ya buku la Yohane. Paja ndidakusani kuti buku imene ili magawo angapo. Kutumikira Yesu kuchimpwirikiti chapter 1 mpaka na chapter number 12. Yesu nchipinda chapa mwamba chapter number 13 mpaka na chapter number 17. And chapter number 18 mpaka na kumaliza buku lonse timaonamo masautso komanso mkuuka kwa Yesu. Tiri modzi believer ndiye tikuona masautso ndipo tikuona chipulumutsocho, tikuona mmene ife tidaguludwira. Adatiwombola bwanji believer masanga kwambiri ndeso mopaza chidachitika nachi Yesu ali mgetsemani. Mene adalembera Yohane dzokotsa mgetsemani sidzikulingana ndi mene Mariko adalembera. Achina Mateyo adalemba mwawo, Yohane akuilemba nkhani kuti zidakhala bwanji. Mabuku ena manena kuti adatenga na Yesu ndi ophunzira mkulowa mgetsemani, endi kumeneko kudali nthawi ya mapemphero. Believer chimene chidachitika Yesu adapatula amuna atatu, the best cream ya Jesus. Believer ndimvetsere, Yesu anali ndi cream. Anyamata amene adalongedza akarundu, anyamata amene adasira ntchito, anyamata amene ankacheza nawo kwambiri, anyamata amene adadzibala. Believer dzidzibala ndikambe ndadzitumikira dzibalani katundu amene muli nayo mulongedze pa ana atatu, mulongedze pa ana atatu. Ana atatu adzichita mongeri mungachitire chimene Yesu adapanga. Adali ndi Petulo, adali ndi Yohane komanso Yakobo. Amuna atatu amenewa Yesu adalongedzamo zochuluka. Amuna atatu amenewa Yesu adali nayo nthawi yapadera. Amuna atatu amenewa Yesu ankapembedzera. Amuna yawa atatu adali amuna amene Yesu adadalira, the best cream. Atumiki muzikhala ndi best cream kuti kuchoka kwa inu ena dzapitirize ntchito. Mukayang'ana gulu lophunzira amene adasala ndi ntchito ndi amuna atatu amenewa. Yesu adabwera kupita kumwamba, Amateyo simungamve kuti apanga chani, simukumva cha Mateyo chilichonse. Achina Andreya alizi, Natanieli mudamvapo za Natanieli sidziwikanso kuti adapita kuti. Koma atangopita Yesu, amuna atatu yawa ndi amene akutchuka kwambiri. Why? Yesu adalongedzamo zambiri. Ndi mgetsemani chimene Yesu adachita, adatenga ophunzira chananga si Yudasi Iskarioti sanali pakati pawo, anali atachoka kukawuza asilikali, tiyeni ndikakusonyezeni. Ndiye Yesu ali mgetsemani adatenga ophunzira sadasala 11, adatenga ena pamalo pena, ndiye kuti 8 adasiya pamalo pena. Believer 20 alimodzika, ndikutenga 3 adasiya pamalo pena. Ndiye malemba anena kuti awa adabasiya 8, kenako ndikudzatenga atatu kwasiya pena munda momwe mumagetsemani. Yesu akuti adasiyaso atatuwa kakhala payekha kutalika kwake ngati wina kuponyapo mwala. Mwina mukhoza kuwerengetsa mamita angapo. Believer Yesu ali pamene paja nkapemphera, endi pemphero lache nkene kuti Atate kufuna kwanu kuchitidwe. Ndi amanena kuti ngati nkotheka chikho chimene chichindipitirire, koma simene ndifuna ine koma chapa mtima panu. Yesu adapemphera kuti mpaka na thukuta lake nkugwa ngati magazi mgetsemani. Adapemphera Yesu pamene paja adadzuka nkubwera apa pale amuna atatuwa.
pamene padali Yakobo, pamene padali Yohani komanso Petro, ndi amuna jadape sakugona ende nkaliza mkonono. Na Yesu adagwedeza Simoni, kodi simungadzuke nkupemphera? Mupemphera chifukwa njerekeza konzeka kuti akupete ngati tirigu. Pempherani nane. Yesu adapita sopa yekha paja nkupemphera. Arabwera adapezanso amuna jali mtulo. Believe kudziko kuno kuli mkonono. Kuchita kuimba ngati likhwebu. Wina ukhoza mwina mwache kuyimisa njinga mkwamba uchoka. Kodi ndani akunimbira likhwebu? Uli mkonono. Agona, believer. Adagona Petro Getsemani, adagona Petro sapempera, adagona Petro tubilose ulesi. Ndimafuna ndinene ichi. Getsemani, ngoche pamene amapemphera. Nyengo za nsauso, ngoche pamene amapemphera. Nyengo zowawa, ngoche pamene amapemphera. Ndukamba ni mabelifa mbili, malamori apemphere koma ali mtulo. Ndukamba ni mabelifa mbili, malamori adzuka apemphera ali mtulo. Ampira ulisa mkonono, kusala kudya nasiya ali pa mkonono. Ampiri saupemphera, ampira dachoka, ampiri mantha, ampira belifa. Ngati susala kudya komanso sukupemphera, ndiye kuti pamaso pa Mulungu iweyo ulisa mkonono. Udasiya kale nthawi za intercession, udasiya kale kusala kudya, udasiya kale kuyenda mmawa. Ndiye kuti pamaso pa Yawe ndiwe wamkonono kwa mpiri. Ngakhale ukamagona simamveka, koma mkonono wako ngwa uzimu uli ni mkonono wakulu kwa mpiri supemphera. Mwansanga belifa ramvera. Baibulo unena kuti Yudasi ali kunja, Yudasi akuperekeza asilikali, Yudasi alandira ndalama, Yudasi akubwera kudzamphira Yesu, Yudasi ali ndi chiwembu, Yudasi ali ndi chimpeni mthumba, Yudasi asungira dzipolopolo zodaombera Yesu, Yudasi mtima wache ngoyipa. Musewale tikukambirana mzimu wa Yudasi. Mzimu wa Yudasi. Mzimu ukamakhala pamalo, mzimu umene ni mzimu oyipa kwa mpiri. Amakhoza kukusekerera koma ali nawe chiwembu. Mzimu wa Yudasi. Umakhoza kutsagana naye koma malingaliro a mutu mwache woyipa pa iwe. Mzimu wa Yudasi. Umakhoza kuimba naye kwaya koma mkati mwache mali ndi chiwembu. Mzimu wa Yudasi. Umakhoza kupemphera naye wachipembedzo chimodzi koma mkati mwache mwadzadza ufiri. Mzimu wa Yudasi. Kupha. Mzimu wa Yudasi. Njiru. Mzimu wa Yudasi. Nsanje. Mzimu wa Yudasi. Kusakhulitsidwa pa ndalama. Mzimu wa Yudasi. Mzimu wa Yudasi ngwakupha. Adapita katenga ndalama. Tiyeni aluku. Baibulo ikunena kuti adafika, adachita kwazona kuti ngati tansowa konseku ndikundziwa kumene ali Getsemani chifukwa kumene kuti nkakonda kupitapo. Malo a Yesu ankabwera kudzapemphera Getsemani. Atansaka konseku chatansowa adauza tiyeni ali kuno. Ndi adabwera muna ndi dzimitengo dzimiyuni. Adabwera muna jata mkonzekera Yesu konko, tikambabade konko, tikamgwire konko, tikammange konko, koma amene ankatsogolera Yudasi. Ndi manena nthawi zina pano kuti nkhondo zinazi ndi anansi. Ena amene tikupembedzera nawo amatsogolera zigandanga tiyeni ali uku. Ena amene ali anzathu amatsogolera zimfiti ali uku. Kutaya ku Yudasi akutenga timu tiyeni. Mzimu huu ngononga kwa mpiri huu, mzimu huu umapha ministry huu, mzimu huu umaononga zinthu. Baibulo ikunena kuti atafika kumene kudali Yesu, Yesu adadzuka nkuwayandikira anthu ajali ndi miyuni, anthu ajali ndi malupanga, ali m'manja malupanga dzikwanje. Tikantha tibabada pano, tithane naye Yesu amene si Mulungu, sangatipusisa amene, tithane naye Yesu amene. Baibulo ikunena kuti Yesu adayandikira nkuwakwidzinga ndi funso imodzi. Mufuna yani? Haleluya. Mufuna ndani? Yudasi alipompo, asilikali alipompo, amuna jadaya kangati kwaya. Yesu Nazarayo. Ne Yesu akuyankha, ndine
Oh, hallelujah. Mawori ndine. Believer, mawadatsika, adabwera mwamphamvu. Mawodi ndine. Kwasikali aja, adabwera mwamphamvu. Akuti mawodi ndine. Adabwera ni mphepo. Adawakankha msilikali Yudasi onse aja kubwerera mbuyo mpaka na kugwacha Gadapi. Mendo mwambachi. Mimba mwambachi mutu chikusimenyesa pansi pi. Gaga ali dedede maswali mwamba agba choagwesa chosadziwa. Bilifa msilikali ngophunzira kopi pamene pagwa msilikali paterera. Muli bwanja msilikali nonse? Muli bwa msilikali mabagera amadziwa osati masewera. Ola khale mzimayi sungalimbane naye akuthibula kopi ndipo ukangwesa msilikali aya tidabwena kuti nawenso munthu udapanga za boxing. Msilikali si munthu wamba. Msilikali ngoopsa kwambiri. Pamene pagwa msilikali pavuta tidonse na mulungu. Ena ndivomereza pa grupu apapa tindi asilikali ambiri. Muli banja apolisi nonse apiye mwafu muli bwa kuti adzamgwese munthu wa polisi angwese msilikali kugwacha Gadapi Bilifa ndekuti paterera. Ine ndikwadziwa ina msilikali pathu kuno amamanga bridge kubangula kuno pa ntaya moyo ndewina ankachita mwano ankaderera. Oh, hallelujah. Koma mene adandabulira adamphulisira adanthijimulira ankaoneka ngati wamphamvu pang'ono mbangula muno kuoneka anthu nkumanchita liyoliyo kangati nyama rochenjera kwambiri wadziwaso dzigogodo. Koma Bilifa tamvera adantibula ndi asilikali achizimayi kunthijimula kwambiri akumanga bridge. Ankaoneka maso mwamwa ngati akufuna zimayi aja kuoneka ngati dolo ndi adangomuyandikira. Adanthijimula pa Jombo ali pansi kalekale pondereza kukuwa munthu wamkulu mayo ndafa. So amasewera msilikali. Koma tamverani mawu a Yesu oti ndine msilikali wophunzira bwino, msilikali wamphamvu, msilikali wofuta kugwa adagwacha Gadapi dedede. Yesu wayandikira 1 2 3 inu mufuna ndani ali pansi dedede. Yesu Nazareti. Yesu akuti ndineyo. Tadzukani. Adzuka ena mwina dzimalamba dzathaulani mmasuka ngati dali opisira mayala agwadedede. Yesu akuti ndineyo. Ngati mufuna ineyo mulole awa amuke. Amene ati mulole awa amuke makamba zophunzira. Ndekuti mulandu wa ine usakhudza ophunzira anga. Mulandu wa ine musalanga ophunzira. Ngati mukufuna ine mwalole ananga apite kuti lembedwe lisidwe kuti sadataye ngakhale mmodzi mwa ophunzirawo. Bilifa tikuyenda limodzika. Ine nganiza kuti msilikali uyu akanasintha maganizo. Asilikali akanasintha maganizo. Mawu oti ndine mpaka natagwacha Gadadedede peoples. Uyu si munthu olimbana naye. Ine ndikuganiza kuti analipo ena anafika poigiva nkana kupitiliza apa akanenanso kuti ndine ndiyo ndidzimmenyesa kwambiri. Mwina ena nkayang'ananso umbuyo kwawo kuti usakhale miyala kuopa kuti akhoza kuvulala. Bilifa akadafuna Yesu kulimbana nawo sakadamgwirayo. Adalola kugwiridwa, adalola kumenyedwa, adalola kuzunzika kuti moyo upulumutsidwe. Fa njira yoti dziko iphulidwe idali njira ya imfayo. Akadatafuna alimbane sakadatha kumgwira, sakadatha kumpeza, sakadatha. Koma Yesu adavomereza kuti akupulumutsa. Ndiye Petro zidamvura kwambiri. Petro zidamvura arangwira Yesu. Petro ujosa pemphera. Bilifa kamapanda kupemphera umaichita nkhondo umalimbana nazo munjira ya umunthu. Yesu adamuza upemphere chifukwa Satana anakonzeka kuperenga tirigu. Petro sadapemphera adangulisa mkonono zotsatira zake. Yesu adagwidwa adacholola lupanga lake nkuyamba kukantha wina adandula wina khuru la kumanja, khuru pansi pi magazi fa. Yesu akuti no Petro sidimasewera gemu choncho. Bweza lupanga mchimake chifukwa onse oyenda ndi lupanga dzakantha. Bilifa pampo Yesu adakatola khuru ija ndikuyibwezeresa. Hallelujah.
muganiza bwa msilikali uyo amene khulu lake lidagwa pansi adalimbana naye Yesu amene khulu ija Yesu anayibwezeresa. Sadazindikira msilikali tikulimbana ndi mpulumutsi, tikulimbana ndi odzozedwa, tikulimbana ndi wamphamvu. Ine ndikuganiza kuti asilikali jakadadabwa nzathu ikhulu adali pansi kulira maya khulu yanga ine, khulu yanga ine, khulu yanga ine. Brifa mamuna malira khulu ili pansi kunumpa magazi ajalifa ni madza mpopi fa akukhuwa wina kubulumunthu pansi akudzigudubuza khulu yanga, khulu yanga, khulu yanga. Yesu kubwera kutola khuluyo ndikumuza tonthola usalire. Pomwepo ndikuigwiriza ndikuibwezeresa magazi ajazi kuigwira khulu jande kwesa kuvina kulumpa kubadeza munthu khulu si kugbanso kutenga mkono aje kuigwira ndi chalachi kwesa kuimenya pa kuna khulu ili mwakale osati kuonekaso kuti asoka kapena ili mwakale mkanga. Bifa Yesu ndi amuna. Haleluya. Ndimafuna ndilize kwerere ana Mulungu mzimu wa Yudasi usatipeze. Mzimu wa Yudasi osakhulirawo, mzimu wa Yudasi okonza chiwembu ndi anzako. Bilifa mzimu huu ngoipa kwa mpiri amafunana maudani opemphera chipembedzo chimodzi. Mzimu wa Yudasi asamve nzake zikumuyendera mpaka nakansokonezere. Mzimu wa Yudasi asamve nzake kuti amba business yabwino amapita akasokoneza. Mzimu wa Yudasi asamve wina kuti apeza chibwenzi zaje zimampweteka amapita akasokoneza. Mzimu wa Yudasi mzimu huu ngoipa kwa mpiri pamalo. Inunso amene mumakonda kulimbana ndi zinthu munjira ya umunthu chinzimu cha Petro chilupanga simudachitaye chilupanga mukuyenda nachobe sitimamenya nkhondo imene ndi kuthupi ayi basi andiyamba ndilimbana naye ndi mthidzimula amene chikhristu ndichivula kale chinzimu chapita. Nthawi yapano imathamanga koma tayambapo mawa mundilondole tipemphere. Atate mumpingo madzadza chinzimu cha Yudasi ndikuchidzudzula ndikuchikaniza mwa mwana wanu uyu ndikupemphera kuti chinzimu chisankhudze m'dzina la Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.